Da ni wedi bod yn cydweithio efo Cwmni Pyst dros flwyddyn bellach, a mae'r cydweithio yna wedi dwy'n ffrwyth llafur arbennig iawn yn y sir yma. Mae'n galluogi ni fel Menter i gynnal tipyn mwy o ddigwyddiadau cerddorol, safon uchel proffesiynol, drwy ddefnyddio arbenigedd ac amser wrth gwrs a chydweithrediad Cwmni Pyst. Oedd einir di gofyn i ni helpu cydlynu artistiaid ar gyfer parti ponti. So ar draws 5 digwyddiad gwahanol yn yr ardal o mis Mehefin i Tachwedd. Artistiaid fel Cyd Crawford a Brigyn i Mell, Croma a I Fight Lions. A oedd yr wyl gyfan dros y 5 digwyddiad yn llwyddiant mawr. A mae lawr i einir a'r tîm yn gweithio mor galed a maen nhw mor brwdig dros be maen nhw'n neud a maen nhw'n deall hefyd be mae'r gymuned eisiau gweld a chlywed. A mae wedi bod yn pleser mawr gweithio gyda nhw. Yn ogystal â drefnu arlwy partïon ponti amrywiol o Fenter leni, da ni wedi bod yn gweithio'n agos efo Pyst yn datblygu cynulleidfa gan ffocysu ar glwb y bont. Felly, da ni wedi bod fel Menter efo'n tîmau ni yn yr ysgolion cyfun mewn ffordd wedi bod yn rhedeg cynllun hyrwyddwyr ifanc. Mae'n ffordd wych i ni i fod yn codi ymwybyddiaeth o gerddoriaeth cyfoes Cymraeg yn y sir, yn ogystal wedyn â chodi brwdfrydedd pobl ifanc at y sîn roc Gymraeg.